ciaak ɛlɔ̱ŋ. Mi wi̱i̱ yɔɔ mi wi̱i̱ ben kɛ jɔak i̱ yɔɔ cuɔ̱ŋ ɛ lɛl ɛ thiec ku liɛŋni kɛ lɛɛr kä bi ram mi dɔ̱diɛn lɔ nyɔk mi thiec kä kɛ tin kɔn dɔ̱ŋ ca tin kɔn dɔ̱ŋ bä kam yɛ. Wan mɛ an bä jɔak ɛn gatdu ni Biɛl Jɔt Dup la kam yɛ thok läär kä Man Nuɔr TV. A walɛ cäŋ kä 15 kä pay rɛwdɛ ruɔ̱n 2026. An bä jɛ tuɔk kɛ news tin kɔn dɔ̱ŋ te rɛy dhɔaar kä Greater Lɔw kɛɛliw, rɛy dhɔaar kä Greater Lɔw kɛɛliw ca bak kɛ mal. Ni ɣöö ci gatdä kɔn tin kɔn la SPLM-IO freedom fighter kɛnɛ gaar Nyabor Jiök. Tin te kɛ mandiɛn ni Mama Mual ca ma tɔt ca jɛ ɣɔn thiaŋ ɛ kɛn mal ma diet ɛlɔ̱ŋ nun. Ca ma tɔt ca jɛ ɣɔn thiaŋ ɛ kɛn, guɛy jɛ ɛn täämɛ, kɛn ji̱ Pieri tekɛ wäl wäl. Ca ma tɔt kuɛ thiaŋ ɛ kɛn ca kɛ jiök ɛ gat ɛ tɔt ɛ dan ɛ nɛn yɛn ɛ mëë ruac. Ɛ jiök kɛ wun ɛ niɛk rɔɔdun. Ca kɛ ɣɔn thiaŋ kɛ ma tɔt mi cɛ yuɔr kɛ thiaŋ. Kän kɛ niɛn niɛn kɛ ni nyuurä. Täämɛ rɛy dhɔaar kä Pieri ca kɛ moc kɛ ma tɔt thiaŋ mi mal kɛ ni ca yɛ kɛn kɛ run waŋ mi nan. Kɛ ŋuɔ̱t ɛ kän rɔɔdɛ ni käp rɛy dhɔaar an kɛɛliw. Ala kɔn bum kɔn la lat jɛ yiëë wä wuni tin bä tuɔɔk. Ɛn kɔn ɛ ŋɛm ŋɛm nyam a lual ala jɛrɔl, Gatku, Marial Gatluak. Mi cia nɛn cɛ ben kä live cɛ lat. Piɛŋ ŋäth ta wali wä tɛk mi bä tuɔɔk. The same kä bä mal ma gɔlɔŋ CD yiëë tut, CDR. Ce̱tkɛ mi nan ciaŋ ɛ nɛn bä mi cɛ jiök wuni bɛ tuɔɔk, bɛ tuɔɔk biɛ ŋäth wä bɛ tuɔɔk ɛn wɛ tuɔɔk ni kɔn ni naŋ rɛw yɛ diɔk la tuɔɔk. La jiök yiëë wuni rɛy dhɔaran mɔ. Cɛ bi gɔaa kɛ kɛ. Garä kɔn ka thi̱n bum kɛ kɛ bik yiëth kɛ kɛ. Kä tin kɔn ban liŋ rɛydɛ bikɛ buɔ̱m. Mi nanɛ te thi̱n in täämɛ rɛy dhɔaar kɛɛliw kä Lɔw gua̱th ti diaal kɔn ca rɔ̱diɛn wɛr kä thi̱n in täämɛ ca rɔ̱diɛn deploy thi̱n. Ci ŋuan i̱ ɣöö in täämɛ la raan a go̱o̱r i̱ ɣöö duŋ ka̱n a dap kiɛ kän a bɛ rɛy lɔɔkä. La go̱o̱r ni ɣöö in täämɛ SPDM diaal kɔn ci bɛ rɛy lɔɔkä diaal ciakɛ bi nyɔk nɛn ŋuäŋkɛ. Ci la rɔɔdɛ bi nyɔk ŋueŋ mafi. Thilɛ mi yɔal ŋueŋ mi nan te rɛy lɔɔkä in täämɛ kɛn täämɛ ruac kɔn. Ci ɣɔw thi ŋueŋ. Man mi gal mi wa̱a̱ duɔth malɛ nyi̱i̱th. Ci ɣɔw thi mi cɔal i̱ ŋueŋ. Ɛn täämɛ ci teni dɔw thi̱n kä rɔaadɛ mi ci wee kap wi̱ni nhial i̱ ŋueŋ dhɔaar lak dhɔl a bär nhiam kanun i̱ gua̱a̱th mɛ. Jɛ naan ci te thi̱n ɛn täämɛ rɛy dhɔaar kä Greater Lɔw kɛɛliw tin kɔn ci wä laŋ ken ka cuc nä wunä kä rɔɔdiɛn ti ri̱t kä wa̱a̱ ti kɛnɛ Walgak. Ka cuc nä kä rɔɔdiɛn kui̱ mɛ tin te kä Pieri ka cuc nä wunä mi. Kä nɛy ti la cieŋ ŋuan amäth kɛn ti kɔn te ni jɔw wɔn ɛ kä Pathai jɔw wä kɛn kɔn lɛy la cieŋ ŋuan amäth. Kä guɛy jɛ bä cɛ bi lɔar bä amäth bä. Lɔw ciɛ a i̱ ɣöö nan te rɛy lɔɔkä känɛ ni yiëth kɛ kɛn ni. Ɛn täämɛ jɛn ko̱r ɛn ɛ ku wɛ ben ni. Täämɛ Lɔw bi ku yiëth ɛn täämɛ kɛ jɛ kä bi a i̱ ɣöö ɛn täämɛ bä ku yiëth kɛ jɛ gaat kɔn ca manikiɛn kɛnɛ wanikiɛn kɛ mänkiɛn ca kɛ näk kä ca dhorkiɛn ca kɛ cua̱th. Ɛn täämɛ bi ku nyieny ɛn täämɛ kɛ gaari. Nɛmɛ bɛ lam ɛn dɔ̱ŋ bä wä gaari kɔn ti dup köpɛ ti dup mi ti kɛn wä kä köpɛ ti ci ku lo̱ yiëth kɛ a i̱ ɣöö kɛnɛ gaari tin la White Army ciɛ dhɔl tin kɔn tin la jiɛc in bo̱r. Nyabor Jiök kɛ bäkɛ luɔ̱c ni ciötdiɛn ɛ dan jiɛc in bo̱r White Army ni ɣä thok kɛ wa̱i̱ni jiɛc in bo̱r puɔ̱nydɛ. Ca i̱ nyɔk ɛn ɛmɔ cɛ te thiep dɔ̱diɛn kɛ ji̱n mi ŋi̱i̱c kuän mi leth mi ci wä leth yɛ thok i̱ gat la thok dɛ nɛnɛ cɛ waŋ nɛnɛ wä bɛ nyɔk la thok dɛ la go̱o̱r rialikä. Ciɛ bɛ lɛ bi thiam ni mäth kɛ yatdɛ. Ɛn täämɛ wä bikɛ jiɛn bikɛ wä kä Akobo East ba tɛth piny nyɔk kɛn dhɔr gua̱a̱r nan cikɛ wä pua̱t thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛ wä ba lɛ nyɔk kɛ biɛl lɛ kɛn ni kɛ rip. Go̱o̱r kɛn ɛ wä ba kɛ bil ni, ba bil lɛ kɛn ni kɛ rip ba lɛ thiap bi nɛnɛ ciɛ kɛ mi leth. Nɛmɔ ɛ mi nan dɔ̱ŋ lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ rɛy dhɔaar kä Greater Lɔw kɛɛliw. Täämɛ te cuŋä diɛw ɛ jɛ kä ŋa̱r tin kɔn te ci ben te kɛn nɛnɛ. Rɛy lɔɔkä cɛ thiɛm cɔal ɛ ɣa̱c ɣöö thilɛ ɣa̱c ɣöö mi go̱o̱r nɛ yɛ ruac mɛ bo̱o̱ dhɔl mëëdan ciɛ yɛ maath kɛ kɔaŋ. Cɛ kulɛ muɔn kuɛlɛ tɔ̱tɔ̱ yɛ. Ɛn täämɛ guɛy jɛ, bɛ jɛ määth kɛ jɛ. Kä ŋa̱r diaal kɔn rɛy lɔɔkä ɛn täämɛ kɛ dhol jur kɔn bi raan go̱o̱r ɣöö duŋ kän ben Marial puɔ̱nydɛ ma wun yɔal ma kal kuɔl kɛn ma bo̱o̱ dhɔl kɛ deputy ni kiɛn diaal. Ɛn ta̱a̱ bi bakä kä ciɛ dɔ̱ŋ bi tekɛ kä mɔ kɛ kɔr pac mɛ ɛn täämɛ. Ca luɔtdɛ canɛ jɛ bä ŋa̱c kä ca dee lɛ mɛ lar bi lar dhɔl kɔn la ruac. Rɛy dhɔaar rɛy lɔɔkä dhɔl kɔn diaal la nɛn yɛn la ruac ŋa̱r nan la ruac dhɔl tɔɔn nan kuäär bi nam nan. Ca ruac ɛ gua̱a̱m dɔ̱diɛn ruac ɛ wi̱i̱ thi̱n Pieri dhaatu kä tɛk kɛɛl ni kɛ area. Ruac rɛy lɔɔkä cɛ tikɛ mɛ la lär ɛ kɔn ni gua̱a̱r dee mi nan kua̱r ni ɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔ. Thilɛ gua̱a̱m dɔ̱diɛn mi cɛ wä thi̱n. Nɛmɛ ba kam yɛ kɛ nhiam ɛ ɣöö dhɔl kɔn ŋot kɛ bum kɛ kä ka ko̱r ɛn täämɛ thilɛ kɛ riɛk. Mi ci ga̱rɛ SPLA mi ca dee wee wany kɛ wi̱diɛn criminal la ba̱r kɛ jɛn nhiam ka̱a̱ndɛ. Kä ca kueth yuɔr mɛ tɔt ca ɣɔn kɛn kä Pieri duŋdɛ ɣöö bi man nuɔ̱ɔ̱rä bɛ inɔ all detail walɛ kɛ wä kɛ buɔk kɛ ca̱ŋ. Ciɛ gua̱a̱th nan wä cäŋ piny yɔ bia kɛ liŋ ɛ ɣöö mi la thuɔ̱ɔ̱rɛ idɛ lɛ ŋu. Ni ɣöö mi kän pɛn gua̱a̱thdɛ lɔ̱ŋ bä bia nɛy li̱p ci nɛy ɛ bi lat ce̱tkɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ŋäc kɔn ɛ wen ɛnɛ lat nɛy a käm yɛ kɛ ta̱a̱ inan la ta̱a̱. Mɛn dɔ̱diɛn kɛ yɛn nɛy tin kɔn tin la ciɛ maar diaal tëë kɔn tëë ciaŋ go̱r pan. Mëë ben kä live, nyimaar kiɛ mamadan ni Rhoda David, yɛnɛ Nyalol Peter, Nyalol Peter cɛ message de cɛ receive, cɛ duɔ̱ɔ̱p nan dɔ̱ŋ bi jek nɛy cɛ jɛ, Rhoda David kan duɔ̱ɔ̱p nan bi jek kɔn kan ni jɛ cɛ ji̱ ɣaat ɛn tämɛ, cɛ ji̱ ɣaat ni pan, kin ŋa accept. So ce̱tkɛ mëëdan ɛ ci lat ɛ ɣöö go̱o̱r jɛ ɣöö nɛ di ruac kɛ ɣä. Ɣän ɛ ni ɛn duɔ̱ɔ̱pdun täämɛ. Dämaar in di̱i̱t ni Dɔ̱buɔth Nhial wanɛ mɛ gua̱a̱th in bumbum kä Bahrain. Ci ŋäc jiön ɛ ja̱ ji̱ kä WhatsApp wer kä timeline du. Biɛ wä jiɛn WhatsApp dä thi̱n. Bi mi nan go̱o̱r wä bi wä lar biɛl jɔt dup. Bi jɛ wä lar jɛ kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ guiy imɔ dɔ̱ŋ dir wä lat dɔ. So te ti kɛ kɛn ti kɔn dɔ̱ŋ go̱o̱r wä bä kam yɛ yɛn ɛ tiɛ pan te ciaŋ go̱o̱r män ji̱ ram dɔ̱diɛn ɛmɔ bä. Cɛ bi ŋä go̱o̱r bä biɛ jek bä lar ɛ wanɛ mɔ mi ti go̱o̱r dä ki̱n ŋä jek. Biɛ lar ɛ wä go̱o̱r ji̱ ma biɛ jek ɛn täämɛ ca ŋä jek ɛ gatdan mi la cɔal rɛɛ ti bä cɛ ŋä jek gua̱a̱th ran cɛ ŋä thi̱n kä gua̱a̱th cɛ tɛth thi̱n ɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cɛ ŋä jek kä ci nɛy ruac ŋa̱c ɛmɛ nan dɔ̱ŋ ci nɛy lat, ŋa̱c ɛ jek kä cɛ lar kɛ kui̱ gan tin kɔn tin ci wiee kä social media tin nɛn kɔn kɛ ti jiath kɛ lɔcdan kɔn diaal kɔn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɛmɛ ɛ tin kɔn dɔ̱ŋ bä lat yɛ yɛn ɛ ti kɔn dee ciaŋ ɛ go̱r pan. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn mi nan dɔ̱ŋ go̱rɛ wä bä kam yɛ bä wä kä Nuɔ̱ɔ̱r community kuɛ rɔ̱dun pal piny kä bia jɛ liŋ kɛɛl ce̱tkɛ ta̱a̱ nan go̱rɛ jɛ wen ɛnɛ banɛ jɛ nyuak kɛɛl kiɛ banɛ jɛ share kɛɛl. Nɛmɛ bä wä kä Nuɔ̱ɔ̱r community. Aŋuɔ̱t ɛ kan loc rɛy dhuaar kä Greater Lɔw kɛ ɣöö tɛkɛ ti ŋuan ti go̱rɛ wen ɛnɛ bä wä nyɔk ɛ lät kä thi̱n ti bä lueekni kɛ bä ben kä Nuɔ̱ɔ̱r community. A Nuɔ̱ɔ̱r community bä ben kä yɛ kä mi nan dɔ̱ŋ banɛ bä lat jɛ mɛn ɛnɛ. Mi wi̱i̱ wä nhɔk i̱ yɔ wä bi ben rɛy yɔ ji̱ ram dɔ̱ŋ go̱o̱r jɛ wä bi ben kɛ riɛm dɔ̱ŋ di bi la Nuɔ̱ɔ̱r community. Bä yi nööŋ rɛy thawali bi mi nan dɔ̱ŋ di bi la dee riɛ bi la rɛy dhuaar mëë dan ni kɛ tuk cakɛ nath ëë dan ëë cakɛ nath. Kuoth mi cɛ yi cak la wee cɛ yi cak yɛn do̱r. Mi ruac kɛ thok kɛɛl. Biɛ dhil ŋa̱c. A ɣöö nɛnɛ thok kɛl na ca cak ni yɛ. Te yɛn kɛ gaat no̱o̱n. Gaat Israel mëëdan cikɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ kä Egypt kɛ run mi ŋuan. Ti cuɔp kɛ kur ti tëë wi̱c. Cikɛ cuuc kä mi rɛt tekɛ run kur ti tëë wi̱c. Cikɛ cuuc kä Germany. Ca kɔ nä ɛlɔ̱ŋ kä Germany. Ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn däk kɛ wä wi̱nith. Kui̱ kɛn jɛ mëëdan ɛ rɔm kɛ piny. Ɛ gaat nuni dan ɛ ca gɔ̱a̱r rɔɔdiɛn. Ëë ca lar ɛ kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ bi gaat Israel bikɛ dhil jal kɛɛl kä min bikɛ näk bɛ kɛ dhil näk kɛɛl. Kä ŋa̱thkɛ ni nyinkiɛn tëë kɔn tëë ca lat ɛ göökiɛn tëë wal. Kɛ kɛn ɛ kɔn ɛ kulɛ buɔ̱m kɛ kɛ tet ɛ ɣöö nɛnɛ ba wecdiɛn ɛnan ba dhil jek. Ɛ jɛn nan ca dhɔr nan ca jek kɛn ɛ tääm. Kualɛ riet inɛ. Ɣän la ruacɛ kɛ yɛn ni ciaŋ yɛn Nuɔ̱ɔ̱r community wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö yɛn panykun ni kä overseas nyuɔ̱ɔ̱nɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bia ben banɛ bi nyuur bia tin kɔn banɛ tin diaal tin kɔn banɛ kulɛ tɛɛr ɛ ko̱r. Kɛ 2026 mɛ banɛ kɛ bi rialikä. Naath mi cieŋ yɛn ɛ dhey dhey ɛ thilɛ kɛl mi go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ bia la rɔɔdun kiɛ bia nyieeny kɛ jɛ kɛ naath. Ma cia mi naan lät yɛn ɛ cia jal lɔŋ. Gaat kɔn diaal ɔ tɔ̱ mi cäŋ bum kɛ tɛ̈r kɛ ko̱r ɛ kɛn i̱ ciaŋ. Mal ma gɔaa lɔ̱ŋ rot ɛ, mal ma di̱i̱t lɔ̱ŋ rot ɛ nyarɛl, mal. Gaat kɔn ɔ tɔ̱ cäŋ tɛ̈r kɛ ko̱r i̱ ciaŋ ɛ kɛn. A bum kɛ juɔc kɛ jɛ ɛn täämɛ ɛn South Sudan nan a juɔc kɛ jɛ ɛn kum nan rɛy Lɔɔkä rɛy Jikäny rɛy Fangak rɛy Bentiu. Kä kän kɔn rɔ̱dan moc ŋuɔ̱t ti lar kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ mɛn banɛ tɛɛr ɛ ko̱r rɛy dhuaaran rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ kä Jinub Sudan. I̱ jɛ mɛn ŋuɔ̱t ɛmɛ nan lät kɔnɛ dee kɔnɛ wä jiäk ala mi ci pil. Dee kɔnɛ wä lat dee kɔnɛ wä jiäk ala wä nɛnɛ cɛ lät. Dee kɔn wä jiɛm nan lät kɔn ɛ cɛ wä kään ci jɛn nan dee kɔn luaŋ kɛ lätni. Lakin kä mi canɛ rɔ̱dan moc kɛ ganun mi tɛɛr kɔn ni jɛ. Kä dee kɔn ko̱r mɔ dee kɔn luaŋ ɛ cäŋ tɛɛr ni ɛn kɔn kɛ rɔ̱dan thil ram dɔ̱diɛn yɛr mat thin. Dee kɔn luaŋ kɛ luaŋ ɛ dan luaŋ kɛ jɛ Jews kä Israel. Kɔn pany kɔn ɛ ɣän yɛn Nuɔr community bä luny kä yɛ again, again. At this time, ɛ riet bä kɛl yɛn ɛnɛ mɛ. Ɛn ɣöö kɔn go̱r nɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ banɛ nyuur contribution banɛ la̱t nikɛ ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Ŋuɔ̱t ɛ banɛ cuuc. Kɛ contribution lät kɔn ɛ thilɛ ganun mi lät kɔn ni jɛ. Kä contribution bä mi lät kɔn ɛ bɛ dhɔaatu kui̱ kɔn ɛ ɣöö ŋu mi lät kɔn ɛ contribution. Ɛn ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ca ŋä bär ta̱a̱ kɛ buɔ̱t kiɛ nä buɔth ɛ ci jɛ nan la ŋäcdɛ nɛ mɔ. Go̱o̱ri jɛ ɣöö biɛ kulɛ ŋa̱c mi no̱o̱ŋ buɔth kä no̱o̱ŋ bär kä ɣä ɛ lëŋu. Bi your contribution mi nan kulɛ la̱t bɛ kulɛ path. Bi your contribution mi nan kulɛ la̱t bɛ kulɛ path. Break liɛp a ɣä mäth kɔt di gɛn da̱ŋ rɛw kɔt di minute. Ma nyam. Ɔ cu kuɔ. Bi mi nan kulɛ lat kɛ kɔr kä nɔmɔ. Biɛ kulɛ luäŋ kɛ mi lɛ di jɛ. Bi kɔn ŋa̱c ni ɣöö ŋu no̱o̱ŋ bar kä mɔ kä buɔth ŋu no̱o̱ŋ jɛ mɔ. Ti̱ti̱ bikɛ kulɛ wä ŋa̱c ɣöö nɛnɛ banɛ kɛ kulɛ wä no̱o̱ŋ rɛy kɛ ɣöö nɛnɛ. Mi canɛ nyuur banɛ kɛ kulɛ la rɔk ɛ ɣöö mi no̱o̱ŋ kɔn ko̱r ɛn nɛmɛ kä mi ko̱r an bɛ wä cuɔ̱ŋ di. Kɛ ɣöö kɔn can dee tɛɛri jɛ kɛ tëër mi tɛɛr kɛn jɛ baaŋ ala ɣöö nɛnɛ kun ala li̱w baaŋ. Tämɛ bel kɔn rɔ̱dan ni ɣa̱c ɣöö ɛ Riɛk Macar ɛ Biɛl ɛ Gatkuɔth ɛ Gatluak ɛ ŋa. So kä tɔ diaal tɔ̱ ci kɛn kɔn diɛ kɔn luäk kä ɣä ala ɣän ci kɛn kɔn diɛ kɔn luäk. Tin ba kɔn luäk ɣöö nɛnɛ yɛn kua̱r Nuer community kä overseas kɛ nɛy ti kɔn te kä Africa kɛ Middle East kɛ Europe. Bia dhil ben gua̱a̱th nan cia rialikä ɣöö bi na ben. Banɛ desturi banɛ bɛ rialikä. Ba lar ɣöö kɔn ɣä banɛ cieŋ inɛ ko̱r banɛ dhil tɛɛr inɛ. Kä mi wi̱i̱ wä cɛy thi̱n bi tekɛ nɛmɛnɛ. Kä banɛ contribution kɔn banɛ kɛ cu la̱t through ɛ kuäär kɛnɛ kua̱r tin kɔn cɛ wä kuany kɔɔrɛ. Kä ca bi kuany ni jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ Biɛl i̱ jɛ ram nan gɔaa ni jɛn. Ba ŋä kuany ɛ ɣöö gɔaa ɣä rɛy dhuaar. Dhori kɔn da̱ŋ ŋuan bi nɛy ti kɔn bi lät kɛ ɣä kɛɛl ba kä nyɔk ɛ nöŋ dhori da̱ŋ diɔ̱k. Mi wee jay ni Bentiu wänɔ wee jay ni Eastern Nuer Jikäny inɔ ba ja kuany kɛ kuäär kɛ secretary ni kɛ kɛ finance dɛ kɛ deputy dɛ kɛn tɔ diaal tɔ bikɛ la. Kɔn da̱ŋ gua̱th dhori kɔn da̱ŋ ŋuan ti ci Kuoth kɔn ca thi̱n kɔn Nuääri. Banɛ kulɛ bi rialikä banɛ ko̱r nan tɛɛr kɔn kɛ wur jäŋä. Kɛnɛ regime dämi jiääk nan cɛ rɔ rialikä kɛ jɛ min kuɛ kɔl ɛ cäŋ kɛ jɛ tɛɛr kɛ jɛ la kumɛ kɛn kä kɛ ka̱kɛ kɛnɛ bɛɛr South Sudan nan kɛn kɔn ca lath kɛn. Puɔ̱nykiɛn kɔn nyieny kɛ kɛ na cikɛ kumɛ nyieny kɛn ala ja̱a̱ŋ ti nyieny kɛ gaat Nuäärä. So jɛn banɛ ko̱r yɛn banɛ kul luäŋ mi kɛn kɔn ɛmɛ mi kɛn kɔn lath lät ya jama. Ŋuɔ̱t ɛ tɛk kɛ tharat ɛ kɔn. Kuɔmi cäŋ kuëë lar ɛ wen ɛnɛ cäŋ canɛ ku joc ɛn tämɛ kumɛ ɛn tämɛ ku kɔn joc wä kɔn kä Juba. Ɛŋu la destur mi nan tɛɛr kɔn ni ko̱r? Thilɛ kɔn destur mi tɛɛr kɔn ɛ ko̱r. Thilɛ kɔn ŋuɔ̱t ti tɛɛr kɔn kɛ ko̱r ɛn tämɛ. Canɛ ŋuɔ̱t canɛ kɛ pal piny ba Riɛk Macar ca yiɛn bɛ ben kä kɔn. Lat ni nyin kɔn dɔɔr lɛɛr kam nan kä ni ben mi wee wä ben. Banɛ bi jiöt tin ci nɛy kɛ lɔ lat mëëdan ni ci wä kä thiec in kä tin. Thil mi dɔ̱diɛn mi bɛ bi dee bɛ bi guɔ̱ɔ̱r kɛ. Mi wä Kuoth kɔn ɛ kam wec kɛ kɛn kɔn bi wä lɛt kɛ kɔn. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw mi nɛn yɛn ɛ gat thilɛ movement mi ci ji̱ kɛ cuc. Lakin la tekɛ kɛ ruac kɛn ji̱ movement ɛ tɔ̱ tin cuc. Nɛmɛ tämɛ cɛ jiɛɛn kä movement cɛ wä kä twice. Kuɔ movement ɛ ɣöö nɛnɛ tɛkɛ regime change derɛ cua ɣän kɔn gat nyam nyamä kɛ gat tɛtdä kɛ gat jäŋä kɛ gat jäpäkä kɛ 64 twice diaal dee nɛy rɛ cu mat dee nɛy ruac ɛ ɣöö bi nɛy regime change bi nɛy la. Täämɛ cɛ jiɛɛn thi̱n ɛ ruac mi ciek kɛn nɔmɔ cɛ la ko̱r kɛ regime change cɛ la twice kɛ 64 twice kɛ 63 twice. Cɛ la Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ 63 twice. So wä canɛ kua̱k kɛn kɛɛl kɛ kɛ ku nyieny ni kɔn kɛ kum kɛ South Sudan kɛɛliw. So bɛ go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ bä raan rɔ̱diɛn kɔŋ jɔl kɛ ruac. Wä nɛ mi tɛ̈r nɛ ko̱r ɛ ko̱r tɛ̈r kɛ gat kɔn gak kä yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔn ɛ te raar kɛn ti te kä Africa ti gat ruacnɛ. Ɣän Biɛl kɛ guth ɛmɛn ɛmɛ ɛn tämɛ tuɔɔk ruac ɛn tämɛ bä tal puɔ̱nikun diaal bä kɛ go̱r kɛn kua̱r Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn te kä overseas. Bä ka thiec ɛ ɣöö ŋak la kuäär ɛ wanɛ mɔ ba ŋä kam WhatsApp number bä ruac kɛ jɛ. Kä mi naan la duunä. Kuɛ mi nyan a kɔn kä ɣöö banɛ path kɛ ɣöö ɣän kɔn ji̱ social media bä kɔn bi lat ni ti canɛ liŋ. Päl kɔn mi nan dee kɔn kulɛ campaign kä kɔn. Päl kɔn nan dee kɔn kulɛ campaign wä kɔn lat ni wen nɛ ba pec i̱ ba lay i̱ ba lɛl i̱ bi kulɛ tek i̱ yio̱w ti bi jɛ thi̱n. Canɛ go̱o̱ri jɛ wä kɛ yio̱w kɛ kɛn wen nɛ mi tek Nuɔ̱ɔ̱ri, Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ tek bikɛ gɔw kɛ kɛn kɔn la yio̱w. Kuɛ bi kuän bi a wä jɛ free thil ram mi lɛ nä rɛydɛ. Ruacɛ kɛ kɔn ɛ ɣöö gaa kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ɣä kɔn ji̱ social media diaal. Ruacnɛ kä ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri banɛ rɔ̱dan mat banɛ nyuur bi kua̱r bikɛ nyuur. Jealous ɛmɛ tekɛ kɔn ɛ kä ɣöö nɛnɛ lo̱k ɛ duɔ̱ɔ̱r kä ŋa̱w, lo̱k ɛ duɔ̱ɔ̱r kä ŋa̱w. Bɛ kulɛ thuɔ̱ɔ̱di kɔn banɛ gaat kɔn gaa banɛ kɛ nyɔk bäny riɛk gaat ci mɛ yi Ŋundɛŋ ɛ ba̱ny kɔn ɛn gua̱n ɔnɔ kɔn. Go̱r kɔn ɣöö ba rɔ̱dan a ba̱ny mi ciek kɛ duŋ gua̱n nɔnɔ kɔn. Ëë ca lat mëëdan kɛ Ŋundɛŋ kɔ wä bɛ lɔ riɛk kɛ do̱r mi kɔn go̱r kɔn ɣöö banɛ gaat kɔn banɛ kä nyɔk bäny riɛk mi yɛn ɔ. Kä tëë kɔn IO structure mi naan tekɛ jɛ. Tekɛ kɛl mi bä luɔc thi̱n jɔr way. Tëëkɛ mi bä lar thi̱n ga̱a̱c. IO dee kɔn ni cɛ gaat, cɛ dee ni kɔn gaat. IO jɛn ɛ ŋa? IO ɛ movement. IO ɛ movement. Jɛn dee bä ni kɔn gaat, ciɛ dee kɔn ni cɛ gaat. IO dee kɔn ni cɛ gaat. Dee kɔn wä lät kɛ ŋuɔ̱t IO, ciɛ banɛ kɔn rial ŋuɔ̱t IO kä before kä kɔn rɔ̱dan kɔn rial kä kɔn community. IO jɛn ɛ nak kɛ kɔn kä rɛy dee tëëkɛ jur nyin ŋuan. Ɛ jɛn kul tekɛ acting chairman. Canɛ dee kɔn rial jɛ kä ku kɔn community dan lɛ päl kualɛ nä. Community dan jɛn kualɛ nä ni jɛ, banɛ kɔn rial jɛ kä, banɛ structure kɛ rial kä, banɛ ŋuɔ̱t kɛ rial kä, banɛ lar ɣöö ko̱r mi cɛ kua ko̱r mi näŋ ni kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri yiëë ni kɔn kɛ 63 tribe. Gabɛl jɛ naŋ 103. Banɛ nɛmɛ lɛl inɛ. Bikɛ IO bɛ kulɔ ben ŋuɔ̱t ni kɔn. Jɔr way ruac nan latdi. Bikɛ IO bɛ kulɔ ben ŋuɔ̱t ni kɔn. Mi wanɛ wä guɔ̱ɔ̱r i̱ IO banɛ kɔn reform ni IO. IO ba reform ŋa̱c ji̱ kɛ ma cikɛ mess. Ɛŋa guur ŋuɔ̱t dɔ̱ŋ tämɛ kä kɛ. Kä IO ɛn tämɛ cɛ lɛ IO mi nakä ni jɛn puɔ̱ny IO kualɛ nä ni Nuɔ̱ɔ̱r community. Ala community Nuɔ̱ɔ̱rä jɛn kualɛ nä gaat kɛnɛ män kɛ kɛn nakä tɔ. Banɛ kɔŋ la ni duny Junub Sudan kɛɛliw kän kɔŋ dhɔr mandan kän kɔn kɔŋ jɔl kɛ rialikä. No. Banɛ kɔŋ la ni dhɔran, banɛ structure kɛ diaal kɔn banɛ tɛɛr ko̱r kɛ ta̱a̱ bi cieŋ kɔn kä Junub Sudan banɛ kɛ kɔŋ jɔl kɛ rialikä. Ba canɛ kulɛ thuɔ̱k thi̱n. Banɛ kulɛ wä banɛ ji̱ IO jiö Nuɔ̱ɔ̱r community nak kɛ jɛ mɛn. Ŋuɔ̱t kɔn ba bi lät kɛ kɛ kɛn tin. Mi go̱o̱r kɔn jɛ IO nɛnɛ ma ba nemdɛ ba IO gɛr, ba IO gɛr. Kä mi ca nemdɛ gɛr banɛ kɛ jiö ba tɛɛr kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ. Ti ci bɛ raar kä kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱r community na nak. Kä ɣä dee jiök kä ɣöö nɛnɛ ciɛ maari ni Nuɔ̱ɔ̱ri social media ni diaal. Wun ɛ kɔn cuanɛ campaign ni ɣöö nɛnɛ bi page ba la i̱ ba moc kɛ Zoom ba moc kɛ ŋu. Kuanɛ go̱r ɣöö nɛnɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱r community diaal. Wun ɛ go̱r jɛ ɣöö nɛnɛ bi na nyuur mɛ la kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ ɣän mi ka̱n ɛ lar ɛ ɣän i̱ thil mi dee wuɔ̱ɔ̱. Ɛmɔ kulɛ lar ken yɛ lar ji̱n i̱ thil mi bi wuɔ̱ɔ̱ gatdu biɛ ba̱ny nikä run wi̱i̱ wä li̱w. Kä riet mɛ kän yɛ pieth ni gatdu. Gatdu bɛ lɔ tɛth wänith. Rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ lɔ pieth nikä. Thil gua̱a̱m bɛ pieth thi̱n. Mal mi gɔaa long time. Thil gua̱a̱m bɛ lɔ pieth thi̱n. Mi nyuɔth jɛ ɣöö nɛnɛ kä kɔn banɛ jɛ dhil go̱r ɣöö nɛnɛ banɛ reform rɛy dhuaar kä Nuɔ̱ɔ̱r community banɛ jɛ dhil la̱t. Ni kɛ duɔ̱ɔ̱p nan go̱r kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ dee kɔn kɔk kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛ nan go̱o̱rä wen ɛnɛ. Dee nyɔk käm yɛ kɛ ɣöö ɣän dhɔmɔnɛ kui̱ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛn kɔn go̱o̱rä wen ɛnɛ ba käm yɛ kɛ dhɔmɔnɛ mɛn täämɛ ko̱r mi nan ba la̱r yɛ. Ko̱r nan tiar kɛ tin ba nyɔk mi luɔc ɛnɛ kɛ ko̱r jaath tin rɛy dhuaaran kä Greater Lɔw kɛɛliw. Ka te tom tom na thilɛ gua̱a̱th kɛl mi bi mi kɔc. Ɛn täämɛ guɛy kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ce̱tkɛ mi na nyɛ lar yɛ ɣöö ci raan go̱r ɣöö duŋ kän bɛ rɛy lɔɔkä. Täämɛ ba go̱r ɣöö duŋ kän kɛ bɛ rɛy lɔɔkä. Dhɔɔlɛ kɔn ɛ nak manikiɛn kɛnɛ guanikiɛn kɛ cua̱th kɛ lueekiɛn kɛnɛ ko̱r kɛ kɛn täämɛ. Rɛy dhuaar kä Bentiu ŋuɔ̱tdɛ mi gɔaa ji̱ IO kɛnɛ kumɛ. Ka thi̱n ca rɔ̱diɛn la pal piny ni pan kɛnɛ walɛ thilɛ kɛ bo̱o̱ mi ca la latdɛ kɛn. Rɛy dhuaar kä Eastern Nuer Jikäny bä ka thi̱n malkɛ thilɛ mi ca latdɛ kɛn bä mi wä nikä. Ɣän tɛkɛ riet mi dɔ̱ŋ dee dismiss kiɛ dɔ̱ŋ dee lo̱ dee lar yɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Nia ca ŋɔ̱ɔ̱ŋ naan ɛ Ja̱a̱ŋ ba liet. Ja̱a̱ŋ ba liet la ka wen ɛn ɛ gaŋ dɔr ki̱ri ca thuk, gaŋ dɔr ki̱ri ca thuk, gaŋ dɔr ki̱ri ca thuk, tɛkɛ neem ni ti cia jiet ti ca wä gɔ̱r ram ci kɛ wä gɔ̱r individual. Nɔmɔ cuɔr jɛ liŋ. Thilɛ ram mi ca thuk. Gar tɛ kɔn mi ca kɛ nä dee kɔn ɛ kɔn la Nuɔ̱ɔ̱r community ciɛ kɔn ciɛ man kɛn dee kɛn yan ɛ ŋäc. Mam nan ma ŋa̱t ɛ kɛn go̱r kɛ ni kɔ ba yɛ disappoint yɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Ram kɛl nan ci lia̱a̱ jiɛr ɛ nath mi ca jiɛ piny ɛ kɛn la ko̱r thil ram li̱w thi̱n.